كبرى ينا برا فتابة لا أورا كوالو بلو 40 نفوغمرن تسكيل بام نكيل نبلوسين تريبول تكشو soy kibora na bora fata ka mu madal ko ni yetti don anni na duen sol dina ka gurgur don anni sunga o na e fa go na tu na pugo maran tuskenge an kwasini tin don ini na akwa fugo maran tuskenge ge keljam ko na jegil ko dina ka gurgur don ga sunga inni matin esikane dina ka gurgur jago na pugo maran tuskenge an kwa keljam kwasi na karjula kwaza ke to ko sew kare kule don ajani kibora na bora fata tin dingi jago. كلمة اسمي كلمة اسمي ورنجي بلا كواجتين أسك البام نا البن بلو نا أيلا كريبلو دونga gane duyen kuj bali mat kuj na din tuskesi donga anni aisa ina bafo alan diyan sol am kasi songa ki kilma simu elan den sapale nang orre porsi songa donga anni lot alke kalan duin donga dile fago na mang alale nyetin kwe bordungo nake kalan duin donga dile fago e na donga sunga an kalmai sunga simui kasi alan kalnas kugo marran den tuskille taiti nas daing arka kayan ala sikago. Kibora ina bora fatai gut fale dina ka gurgur asog stamina bora fatai stamina na mastabun ko singi kirik nama ko na kin ko na sikka gel gidinge kare dina ka gurgur ba mara askalomba jiki jang kwa sunga ke ne kwa si kile la dina ka gurgur kiye aldu ke ne idan kariyo in ja won kwa si din sur jawle ke jang kwa si tindingi. Barafatai kisense jingo songa domi na jingo ye nas paliti kaki ang nama wela sam enwa ka aldine ka ang main kwen kona le aldine ka gurgur tarapor to sang ke ang ken namas kwen kona ga na yinang kriya mas asikir tu yawi dine ka gurgur darapor to sang ke namai inang kriya. Kibora na bora fate gut fale dina ka gurgur to sang ke asog samina bora fate ges amen na nama kiro Facebook le kerre bala ka indi kallung ki kalaba sungo ke magala ta makararin min jaw Facebook le ayin guda ke lage zawle ala jijana ala je na jaw kin guda ke la bat askum mon baga guda ge. Barafatai kisense songai kimsi marang asalumba yaka algesen on kaji bindigi nas on elale dora ila saka alung kisense guda si asaka wala kai na kau be nas kwang si arrapo nga na kai na guda kau dayam boru dio poram boru dio sko nga na kai guda kau nama main yai nas ko nga nang majira kanga nang kaning nang tukwang ning majiri kau so mangale na kan nang purana nga kawingi purana ngale lia nama yai nas kal si kwang si kieng so ma kelale asa kwa solong kiwitia nama dinin si kigi nama dinin ka nama amarang ladi saneweles ago nama eri tok tabung akari tiba kelale nama au na ri asan kiwi dele wala ri dalangi tabutini wala langi yual tulle yalan duo soka tabu kwale ske di orre sis janjingi na sanke di mboro janjingi wala langi er diksi tabu na ja unsele ak nama gal kiyo nagal maahida karngales surunga kanywa nama kal mahida leka mahada aule tok nama mahad kanisa le kawingi ide nyala dio kanisa nen kringi kanisa kasulukia nam ide sugen den sabba sabang reke mo jambal kunugin den sabba sabang re wal nyala kengi wala ko kidal nyala kenge machen kal mo namadini gudaka namadini elasi ela kanisa le ka naskage namagal tane som kerkenga mahat kernang kringi krido dok namadok nyala dioi. Nama pa katala ki kan embre ki ngana kele nes toli nang inkari kiri do era namagal sina mang deng sap seiding repoiti namagal dinin kyo naki kela kwanen kawingi nama zai kimma da le nama ma da ublea liana maning keni kan nasen kwase mahadarata kawingi jama'a ninga kiyem ma hadangale nasen kwasi ki bele fatta sin kirsin na udonga kidna kengi na masen kwasi kan sin udonga sin kirsin na dam burung ken darma na kai ken udonga ai se jawle na ai se jawle ba nama dokolu na udonga kala doktabun adwitiya ba nama galle nasgal udonga karnga konga nagal kuda karnga suku nama gal si guda karnga konga nang guda aning isi kau al markaziyya al afriqiyya markaziyya al afriqiyya Alban Africanism Korea. Yeah. ولا يا Alban Africanism Korea. Ban Africanism ndem fikra dok bayey na dok anile ela al markaziyya al afriqiyya kiyam kwale nama markaziyya kwal markaziyya al afriqiyya zikawe yenge kwa alkale na pan Africanism zikawe nama yey naski kunga nagal markaziyya afriqiyya dem gut kaw nagal pan Africanism dem gut kaw nama pan Africanism dem fikra na den tirigini na man den bullin na man ken gudon alam kwasi jorunga kolia na makalasi kirgu na kalasi kaw na markaziyya afriqiya na tani fa markaziyya kirkenen kriya africana ila na madok dirasata dige na dok afrika tabi age na madok kalasi kurgul nakkalu eridal dudi kongi eridal afrika nyedi sitabe nakala guda sikaw nama tabunga songa kolie nama kumona ken gudal kanena ko pan africanism na markazal africanin na afrikanan kala nay tabunga yengi songa kolie minke dal dam buruka nan solonga guda kawin ki madare sangale nam ki udonga kala le kala yuras nyinge ba maran kendi si alka udonga songa skole rigon korangale na ki kan na kwela lan kenken ki boray na do kilma ki simaisa songa sogata bukwali masin do halaga disinka walga halaga disinka ban africanism nis walga markaziyya afriqiya nis den arayaran idina ki sunwa kan askalum ba markaziyya afriqiya kari na ban africanism kari kaba iri irin kera na ki boray namasta bun ko zingi nama jingo kerla ko ji kwamboru jain kwamboru kidayen boru toglage barafatai in jingo sa songa domi asan kalong ka kwamboru ayin jela dungo an kwamboru asa nama kwambaru allel en na kwambaru ngasi gila na dayam kayla kari kase na dayam baru aldin nyungo na anga na dayam baru si dok songa ilmi na longa songa le yuna gila nama umma na dayam baru ye bab baru yi nama gar kwa karanga baru ngale kyo nama yuna umma na kwambaru ngaki dayam baru pellet taba belen den sele asan en kalon dayam baru ke kwambaru pellet tok alaiba nama kang bungi al tok aiba kwa kiyam barungasi yenge na keli na lombal jalanga na kudulo na yenga si diyam baru keli yenga si diyam baru mai nyen surum kwa gane diyam baru si keli na diyam baru si darta dayam baru nama gal jalanga ge na kele na gal ngasi dayam baru keli na kiya kamba surum ken kwa al dayam baru si kel e nama ye na jun jalang enwa dayam baru ki kwa barunga pellet tok ala ke boray dullay nabi ingwa damboro ki kwamboro faketo wala ke bana ingwa damboro sal jira ke ne kel na kwa kemboro masal yen ke ne keli ayina mastabun ko singi na maji wona ma embeleng nabi ala kwamboro ngole bay kwa kemboro ngole bingo aygi keli barafatai ki sense ki kwa kemboro ngole la keli ei auna tirik inji ngole ne tirik palangpang alam belesi kisse wa dumbara ine in tuskele orre koreng daing bugo marang deng tuskele ka alla kwambor ngole kain jey ayla ki masikele kisse ense jey jelangan jey jelangan jey ina keli na in do ayla keli do kela ay baza do gima gima ay baza jey ji ko bay ri hokulwe al diem boru jey na dok reme azzaimba idin na dok alkwamburu na dok sikin kan ngaji in surusi tabe ala jamba ji al suru ker la janga na ma ila din surusi dondi wala kanna. Din zuru jundi nama ye na gal din zuru le jara dan jey ay la keli nama abidan de jey yaba belenden den liri le aba wala lam belende liri siwa na do nyal ka engwal wala lam alam palang ang ki jey ba abidan de jey na keli nama jey ay ba alji dojang na keli lolo di abidjan kwang kien surungale nama keli ala aks dayambaru taba al nama kai wala sang kordungo be kordungo si engwa alam main dingang si yesur si ingo yekie na dembaru ali yekie na dembaru ali naye min al muftarat alam ki den surule na baranga allamang yey na kwa songwang kiem buru male kenge na kai na kagile songwang re kai na kalwe kidal yey atia bakan na kagila kwa namang oran dolan namang burunga kwa ngale kenge sasonga gal annam ferraki ferrake wana kwa karngan kiem buru male kai na kolu udongal kwa kiem buru male kawe na udongal kidayam buru akaw udongal kwa kiem buru male skarye udongal sa kidayam buru le askarre na udonga al kwa kiem buru ngasi jelanga si keli na udonga al kidayam buru jelanga si kila dora akel dayam buru jela dungo yesi na kidayam buru na abidaka kwa buru male aliye na kel na madogiye na abidaka ina ki dayam buru al kain ki sense ki jaynga insana ga ke balka kwa buru do al kala por dunga be don jingo na ye belende lirisi belen wala gal si iwo na kenal na mang ye kwa buru ngale nyana jegila na jey al na mang ye na jelanga si keli jeyal jelanga si keli aben don skele jeyinga si iwo na udonga al na mang kwa ki jelanga si kelu kiem buru ngale bang nafsi imbele se kwa al ka asa ay na amni na ma ye ne kasin dunni al por dungal na buruke orre dungal buruke ittilay appalay delay ndulay wolay abolay iyalay abalay asan mayn ye illong yekie na alke na den suru ayye na den suru alke ki boray akwa fugo maran tuskati ballu na kelse bam in fugo maran tuskei den na den sola ton sogle dina kawurgur دوي ناشط اجتماعي وثقافي وتاريخي ومؤرخ دوك دوي نبان افريكانيزم والمركزيه الافريقيه دي جربولا دونغي na افريقيا sing na dalding resi na kwa dikon idin kaya la kwa dikon asi junda lan kering ke enyang kinama do ke un sen akene belen korre ko alam kuto karin sabale dalan kagil ko ambor ngole ki ay kayin gelan ala ko ambor ngole kayin na dayam boru gelan asi ay kel ki gelan dayam boru al borun si deke manan ki ko ambor ngole ay gelan kan masta bun ko zingi nama ko ji wona mai belen ko amborun gitumo ko amborun gitumo dayam borun toklay gitumo kina la ko amborun ngole tumin warkal kwamboro ay tumin na dayam boru ay tumin ay juagas atin juagan jawe si dayam borun gitumo ko amborun toklay asoge samin gutbali umad al kuj dombara nay injimo si jimo kwamborun jutumo kidayam borun jutumo toklay in kisense injimo apay na kawel orrodungo al na kena kinga sigi kerudu ine na kena skel am na tiwi kwen kena dawka wel alam belengan ken se ngasi awar alam belesi belem fogo amin alam bele ela si awaba asa julinga ke bele ela al na mang ye main min pelle diem bele fogo dayam borun jutumo ki kwa kerngan borungon jutumo toglabe lolo togageba ine na madu jawi ki lolo lolo kidayam borum main el men kering ongi na el na ingwa ki main dingang income nang asa burukai aba belen sele e ki income nang asa burukai na kadok ambing ela siasa burukai marang un sele asa ki buru askai asa gela dungo ela na el na ye borusi dempia na ela sel na mai kinga sigi nile iru tina kina legi iru ale ko ela lange ko e ni kino mo kai no na kai na kamangal burukai na undul na kudonga ki fi alle sormani na mannan alle sormani na kwela na kesia ki akaimba na men inkulu dayam boru ki kwa kerngang asan dayam boru ki kwa kerngang araka ne kegil. Kangu na dai mboru na long na kangu na kwa kan mboru nga ina long abana dai na kinga si kagi bulu kisal kuldinga kang i daldinga arra nas boru winal nas boru winan jammal kang nang dok yey nas dok na koten alande oroka kinga si kaine bulong in nama jingo aba kalam ki jingo ale palanga kang ki jingo si ki tilmang palang kong nas kerring na kagil bang kumong segang bele al ka amen dayem boru jutumo ki kwa karngam boru ngan jutumo pelle to kala ba ken kwa nial ka den jingo al jingo di kungole wa wala jingo au kungole kan ana inwa dayem boru arrajen ki kwa karngam pelle to kala ba idin na boru ma ken ding ale ba jiyo surun siedi yena dem boru den don surun sied ye al dem boru den don nama dem boru sitio nama tumo nama skudonga ni jana sasonga jamnai maranki alkala taga kelmangainas ani kelmangainas in tireba ala peng borunga al bat sasonga jamnai lage alande le tesim peng kong idin na ki kayam borunga ga kwam borunga le adda ay tikyo na adda ay ta kudonga jamnai la kumon ye ena dai ga dai suru ay gomboru idin na dai bele ti porem bele di mbadingi na duomba duongi na anang ay tagja duon dinga ngemba wala gan din duonga ida mbo wo jela dungo ke na ela na ma dai dempia na ki al dai belegis imbeleng din duonga la indelba na duon dinga la ngemba ki ela belegis kutoke nang kolu ela duon embereng al dai su dengi ki inze kamen yal bi dungoy ye dai boru denga la emba na mamarang alam ki ela lole kago alam boru dai tengi yey ne kimen ko ala orredungo be orredungo yema in sursi kele jingo ingo al mending kawa nama kiyon ko al kiyon boru ngasi kutumul juru ngaskare na ki jurgulo na kurgululun nang kiyon si juru ngasi stare nga songo akawe nang yen sur kisumul na kele na kiyon sur ngasi ki jurum palang ka kingul nan ke kel mangam palanga surunga si kingul na unsele kogul na mas kiem borunga si dar kawe na nus kupul nan kutumul na atie kiem boranga bat ba in jamal kawle kiem borunga le nan in jamal kawi nan sa songa jamal buda kawe nan kudonga karnga kutume na kela poranga san na kawle tia kundro na kudonga asila kumeli kida boruma mang kan poranga nama gal ining deng oxygen ken nama yenge na ibinde lan kikan surunga si in kingo kisal kwa kidok sal en kwa kam nyal ken kwadi ki mboru maskubul na inan jamal kutumu kida mboru si aba por dungo ela na den tabusi poli aba por dungo ela na den tabusi poli na por dungo de mbara si rimo na en na mayene men dundegi na ka enwa ki alang illole kago ko el asam por dungo illong por dungo ji aljang lo belo asam en jalun ji ding amma na ding abba albat biri ding abba na ding iya ba ding korre na ding buru ita na iya kerna ba kera sai asan por dungo long wo di ding abba na ding iya alba ding buru na ding korre ana ko batane al por dungo kena suri sen ngeren ular por dungo kena bara si iren kiba to birkar dayeng amma na dayeng abba ba dayeng buru kidayeng korre asan inan kalung liana maken na dukong na buru bang basen jopong nan tabunko lia dayeng boru nan daldingan deng mandara eng daldingan deng mandara al ulmel nas daldingan se nyetten ko ulmel nan daldingan deng romani arid na bo ko ela lanka banka kidele en nama en ko men asan ki alanki palanga kang sorngale na alanki kayen jurunga si tarasen ko en kayen jurunga arrak karam kin udonga al ko kele ne kinga se kayen jurunga le kini selage oda selage ine nama yenge udonga songa kini apa kana kinga se jurunga le kinye nama kin udonga le kinga kwa jurunga le kinye yenge nas kinga surkor enne nan yenge nay ajunje ba alam ki surunga se kabu alam ki surunga kirmu nama yeri dia hadaf ala kinga se ki udonga se ki kele ne kinga ki tabunga le kinye nama dia hadaf illong alam ki kinga se kangare dik nama guda digan kanena kau ne kide ngoro askal guda de na kai wo nga ke bantai kin gudan kai wo nga kai ba kai gare magana kai ine din garem alle arifiana undu na gisi inne dile ne ritulle lan nama ko la sam por dungo long. Asang pordungo illong di al din gwezis din gwentawuzis din gare mi madrasa jare ole kin odungon si madrasa jare ire din gwe lea di al lamang nyama na din kin gare ma din gwezi kiyon kotanga tabun kurgiye na tabun kinye lea di din gwe al ton winga di ki ainin balo na katare kesen de na din gwe ntawuzi already di kin aninga kabe kin kin odungon lia kela dingwal ela dile jisi eritulias innama sada natija ken na dele inanka kayan ta bunga sin kin bayan kayan gare mage na kin guda kawle na kin udonga asasa ta bunga na kiye kayan bunga sikir inna war san warra dungo system wa ki kin guda sa kawle kai bunga ga bana kai kwa karma bunga ga na kai nama yengela kin wasin nereli ni kin wasin wajana biye nangi olla fi na surisi karen ridal orre forin nan karen orre forin belesi nan karen orre forin budlingsi nan karen kain kai alang dai yang kit ken suru ngasi kain buang torana buang tomro kongan dola na buang kerkumenga na kin nyetin kwen kain buang age nama ele suru alang ko na dai suru sis kopo na kido sieda kang dai suru iri nama marang kwa kerngam burungale kanni na kwa kernga ketebeli kiem burungale Kiborai. Imbele namas wela san san do do elale long boru na din ala ke aba indwa al didal dinga den romanci jwen ora dumo badin suru aba indwa al dal dinga diem mandara jwen ora dumo badin suru innama do imbele. Ki borai na gutfale to busin ko singe gi ngona mado imbeleng etarra ba fakka dalan lain boru dal din mandara eng abagi kutoka arabang eng bamaran korang akilla ainen kalan daeng boru dineng miraye eng das dine ringet akisen pia al boru kene ngre foran boru orgal boru kene ngre Sudan ka korang age alan kika nalan jure don ga na ammo forin. Aso ga samne na ayla jingo si jingo injingo kasi engis long asa udonga songwa hundu alangwa na mamma ndingang ning engwa alanki barusi kutumo na daldinga mandara en wala ga nagal daldinga de roman inzi na namanin aika in nama jingo der songa sundu ki ate kai ay ni na kai jingo se tulla doga ba men wala langu donga dinga wa liana ma in jingo la in ki dai boru kai nama duo el nas mai kinga sigi dernga lolanga gi ero nange dernga tokkenga ero nama udong koranga songa gi skuri na unse alanki unse le akago atte nama do kala na ken tengenga ya dai juriri ken tengenga alja nama imbelani alamba kikan na kusa na yesi duwalan imwala ka ken tengenga al kan na godu duo al namang ela na ken tengenga sija ye kala ken tanga kala yesi dogo imbe ba nesi uji tias ba na yesi kem kotanga skebia kem bayma na kem mala na kem dunga to dok asbo wala kem ala seiru bakki ngasi ne iru ki nama kundul na ingam ngat ari kwel al adala kriya wala galal salam al ijtimai kwel ki kin tanga ele ki ngasi na kuyi na zburu bawe kala tanga ki ngasi riya ke bala inni na adala kriya na do riya ke bal ay alang dele tago na ingriya salam al ijtimai ela bere siya duwa ke balang alang kala se pago alang kala le pago ela duwon ken tenge ngandio idin na ba kala tenge ngazi main akababa alang tuka niki kayen tenge ngasika main riya ke bal indele nalya nama ille ela alang ingba ki dayam burule aynin ay sin kopo walgal dayam burusi dello aynin kawi ni alle ken akai huon ken ko ale ne kutumo na ene na daldinga mandara wala gan na daldinga dien roman al ko ke na den kirsan in nama in kun ki maindengang alang ken na der kai surunga si kero alang kai surunga si ay kero dobi do je na den sursi ero nuski atti diksi kai nen gari alang main din sursi ero na ullinga kala jaran al din te bunko yi nas kayen gare ma ges kurgut alang por dumo bi por dumo den te wusi. Riya na ke udonga kala zerra alla manzi yesi kede mbara korenne alsi yesi kede niw korenne al ye den sur le jey na den sur si bas na den sur si akwel li al jidin sur si joyni na din sur le jawni na li di mbara si jirmo nas indina e di mbara al di mbara ina di ni wal ba di niwi na niw na de al ba tokke wala ke bal baral aza kurlo bara le songa ke na niw na de wala ke ba asa jalonga bara le songa long na niw na de wala ke bal bara le al dig bara le songa olole na al digal bara le songa riay ki batta birkan na mo ki gayan kanin gala keya na kani na mo kon na sornga si kimu en tarezi ainenka en namanni al ki kayan tabu ma si kawli na sornga si kirmo na kel na du ko na ski bele togen qawla ki alan do ta bir si kirkulo do ta bir yi aljanni en si jalong tare be tare la ki de en kirkulu al dayen orrengi na al dayen boru en yi na ma dayen tabu ki na mo ki kirkulo ko kan do temba undula nama dernga ki nama dernga si ki koranga songwa kero nama ki koranga sa songa alan ki kel na kero bang engwa e kedain der al ke koranga al sa songa marang nama nyetin pen sang eng kalong ina ken al dernga ge niki al derin tule tip kay al derin tule kay na derin yu kay nama dernga kenal sa songa ki bola ina bola fatai gut fale dina ko gurgur tosa dala foring kin domong ala juar sa dongke na sa tesjir songo na kini enge alang istinga ta gunjiang dial maran sokata bukwale do kwale lang alang anile kari bana organism le wala markazil afrika le den ara jawle kin wa kadari ko jiala du na kin kwandom baranga na kwa magalata ardin jaw na do du na do african jesing na african du dikon jesing na den ara jaran du diko borusa nun tumo na inala ainin irije na kanji mo kin man jato asa egin na na mokwel alang alang kel jam kwasi na karjula kwasi ala kaina fugo maran tustese kel zikame na kolle lo bilo ala kendin da mon kaina sensi jawgiti ki boray dum bele aluwela la kwa ba idini alam ba in kain al kis orre kain na kwel alam ba dayen orren jengan kai ki alang asang engkalung ki al dayang orren abida kang delle asang engkalung ki tare ke rasa kay mbala al kau alamba o dayang orre na dayang borum de tare ki asang engkalung al ki dayang orren na dayang borum keng abida kang asang kelasi alang kayang porre ngakelal na yen siye dage ki nguongan surungan ilmale in namalanken na inzi in lekago wel dubi do al kenaskel am asan tiwin gwen ilong ken kwa karnga deldinga kiembur ngale ye taringa kawe na insi kummen duo ala akeba alang ela na siyesi demboru jamo duo ke alang ela na siyesi demboru jamo ala akeba ba yenge ele surun kwa na maskawlal na donga tokkini na suri kirmol ki bëgi na ki surin jirgumo na surin kirijulo na sorongan belengan kaljam ene nyettin ko niwlay delay na ma soronga se tabirke liya na ma ki na dernga koranga so ngwa kirul adi gudangi adi burungu adi diem borun jokongi adi kiyem udonga songwangi na ma kala sikawal liya na ma yena kiyem burungu na ma wala san duobi duos ellong jisi dimbaru do ala ke banas hak dile sonke dimbaru iri hak baji yannaza na de qarar di tilanja janwalam bas din tala letil na dimbaru ainin tumingin na tabun ainin jalam ke kwangen arrai na mandele songa era qarar dog baji no stil ki ake na en qarar na madandon wel lalan ki kwa ken na ka kiye ka nyal kwa kan kiyen burmo lege. Na alan do ki rias korgen na alan do kiduk tabunko kidayem bele na kikay udonga songwa na man kidayem bulling na man kidayem borung arra asang alan kay ko din surung iri kidem bacce yi nile alien sormana galan kongol wala akwel ba alan ka klasi ngoma do dobi doje na den sur si limo na bitakit ki kaw kalasi na kale jelba kalasi songa nenka. Ibrahim na boro fatay gut fale di na ka gurgur di nda man sado fago sat es fago awna janda orientas le idina da orle ji ala jayen togol apajang olgal cibo apajang awna na king ayanga kurra ingina janda taswe sun sen nan gaguti ke bora ina ma dingun se na keljam kwasi na karjula kwasi jago ding un se kalasa fogo maran tuskin aje kwasi jamen ay si jamen kan. Asoy in pugo marang den tusken ken ngajarrenga kwasi songa donga ni na in simra jamaili na simra apai alsi pugo marang den tusken ken kwa wala gal den dalda alsi kawle na alang anas ken jarrenga sin karde alang pugo marang den tuske ke na ki kundul na kain jarrengang kirsing na daim borung ken gudongang na sang kwasi domong kie kawgiti na sang kwasi ri kie kawre kie skill kin dora kawgiti songa dongan ni kala kwasi na kalan dondongo dile bago kwasa en kare alam pugo marran den atuske ki na ki kundul na dele tusin ko na kain kit kirsing al longa na daingri ki na al na mang el kundula alan daingri on no kel nas dobi dosi un se les ela kago ali long asal long idi na dandi jengan dioji ati abase ngaje ba tabunga jenne ba nama jalonga yenge ne gizi kelle jiki jalonga jeng nanki jalonga sudonga jiwiti nanki jalonga je nanki rije in tuskesi kawel al no mbar kenyi alam putokeli na alan dele tare masatawre do na to so kwa kungiba nasang alasi burudio namam burundem pal asang yang aset domang kau geja na alan tari ibka intuskele naman tuske nga orre puren naman dam burung kel alba kingi lo bilo asan dele domang ina ele si kau geti asang pur dungozi den si domang kau geti na den eri asan ye tarasin ko yang dong ki al long alang ki kang na alang ay kay na alang ay kalong na kwela lang alko na asa alkain na kainas indele asa na kang ungi na kainas indele ken na makin jingo si kwela lang do bit den ararengel na ken abadok ye na tuske nga akaimba ina te alka en irsungo pugo marran den tuskele bas illong altarai asan do mo longa songa le kagon ya tel ke na daldi nga si gelu kieng do nga dok si tien tuske nga kai nyama dele kawi na daldi nga si tien si tuske nga kien tuske nga les kien si udonga songa domonga skagutia na kien udonga kamenga na skwa kiweli na kien udonga skuleli kidok nama ilonga sangkain tuske nga kain na intuske kay songa ke kelma si moy anang pugo marande tuske le ago na dok dueng belen itinwa na dok ina lombal ba dok akhir marrai wala awal marrai en ning nan ning kinga wa songa na kel udonga kidela kinga si totili ale longa nan dengen kirse na kel na kirse dan bugo marran den tuskele ke bora ina bora fatay gut fale dina ka gurgur in dayin gilo kan aski gut fale gurgur gurgula dongo wala ma'arikh bulli na bulli min gurgula dongo afrikan gurgula dongo kayasi fugo marran tuskele ini namas kum ke bora ina bora fatay gut fale kin do mga sadom girson sa tes girson aso gasami na bora fatay gasami kalima kari kwan kari dongo ay jwa ata jawgeti korre kwasi din udisti jwa das kumine. Kadum belal wela longwa orre kwang keng kwa lamang yei na kwa inkriya al solong ingamenga orre poren keng musaqaf kiki sense ka musaqafan kingi songangre mushkila ye zato musaqafan den si tala letil alam yen kelal nasur ngazik ki inkelu na men abaki surisi akirmo na akel balan ki suri kabo ariala ke bal inde wala ariala ke bal al kar incoming ila mushkila al den tin ki alang elal na inam bi. Ela tin ci kis undu aba ki suriya kirma ba san ki ko na ela tin pa go na bulo na ki kele udo ma sikka riya ke bal alla indele do mo nama orre ko an ken to masi alla man kayni alla nga koy ba alli suri si kengerel ki udo ki na ye ngasi tabunga tuti ki udo ma ki alilunas ki ngasi kegis dayam orre dogala gis kiwiye dayam gis dayam buru kabina gamma nga dayam buru kabina kangis ala kela udo ngasi alam baska na ki huwa su kagilan na kiyen abonga kagilan baru na kiyen huwa baru kagilan na kiyen amma nga kagilan na kiyen abba nga kagilan na kiyen ken na kagilan na kiyen bar ngasi kagilan ga kayen nga boru ay long na kawu ne inange na kibalamba ko na man na longa diles udwa kit go na kinga tabunga dutia tigwel do bi do alan de mbarasi bagi fi na alan de mbarasi karilu na alan de alan duwa ke wono undu na squasi bot arando kelle ki dayen tarele al ko lan dayen orre kutumo na alan dayen borus ko ho akwel balangis do kinga bot arando kelle nama wel al ko al krini alan nyatim be sur ko ka alan sur ko ka na suri kirikulu na suri kirmo elalen dayen orre si pasin tugungo na dayen boru si pasin ko en nama don domongi na wala sang kasang ko sinang ago na dongage anne do mbara umat al kuj nasjina na el na irsumo na fugo marran den tuskele na fugo marran tuskele si kaso ma donga ni na man ko al kay naskal kame nyatten ko en donga anni kay marngasi do dal kay كبراينا برافته كوا كلجم كوا أنا من خرجولة كوا الفوق مرن دين تسكي بس اسقط فعله دينا كبر سيس باو انتلت له ولا نافذ له أنا بس إن سكول أنا بس نسوق تبغى لك أيتي نكتب براينا برافته أسوي كبراي جاي باي باي كبراينا برافته كبراي باي باي رفوريا لكن جيرو أسا دينا كبر سيس tuskele couple ale ga fugo maran tuskele sol dual sa suma woni na kwela la warra.